Täna harjutasid ajateenijad esimest korda Eestis lahinglaskmist lühimaa õhutõrjesüsteemist Mistral. Eelmisel aastatel on Mistralist lastud Lätis ja Soomes, tänavu aga viidi harjutus läbi Ristnal. Iga rakett maksis üle 100 000 euro ja kõik 9 tabasid sihtmärki. Täna lebas siin Nõva lähedal Ristna rannal ligi miljoni euro väärtuses sõjatehnikat, ehk 9 Mistral maa õhktüüpi raketti. Mistralitel põhineva õhutõrjesüsteemi hankis Eesti endale juba aastate eest. Ajateenijad on aga seni pidanud reisima välismaale, et nendega laskmist harjutada, sest Eestis puudus sobiv polügoon, enam mitte. Esimest korda Eesti õhutõrjuja saab lasta Eesti õhutõrjesüsteemist Eesti maa peal. Me oleme käinud tegemas seda Soomes, eelmine aasta lasime Lätis ja pärast pikka tööd nüüd me lõpuks saame lasta oma kodumaal. Sihtmärgiks olid Belgiast ostetud lennukimaketid, mille belglastest operaatorid käest lendulasid. Lennuk lasi välja punase suitsuja, soojatundlik rakett võttis lennuki sihikule ja mõne hetkega oli vaatemäng läbi. Ma siia maani ka, kuni tänase päevani arvasin, et see lask on lihtsalt üks ja astud, kuid käib ikka päris hea jõmakas. Sihtimine isenest on nagu teleks nähtud. Et lukus sihikul ja lasen. 8 ettevalmistatud meeskonnast sai päriselt raketti lasta pooled. Senaarium, mille järgi lasti, oli ka maailma mastaabis unikaalne. Meie meeskonnad olid liikumise peal, kui nad said häire ja radar osutas sihtmärgi. Toimus tulejuhtimine, mõlemad meeskonnad olid valmis laskma, määrati kumb laseb ja siis hävitati sihtmärk. Kohalikud ristenalased leidsid, et sõjamänge võib nende tagaajas mängida küll. Vähemalt siis ei ehitatavat nende kodukanti tuuleparki või tuumajaama. Ka vees hulpivad sihtmärgijäänused ei häirinud neid eriti. Elan kuskil 20 km kaugusel. Ja kuna kõik need jäätmed ja see sodi, mis siia mere kukub, korjatakse kokku, siis ei ole minu selle aastal midagi, et seda raketti käiakse laskmas. Kõik 9 mudellennukit lasti edukalt alla.